Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonagaigake otimaganira contingencia ashi municipalidad, maika ronkamantagaigakempira aka niagantsi oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika ronkantaigakempira, nonkamantaigakempira koneatakogetankitsirira oka kitagiteri aka Megantoniki. Yogari alcalde itinkami Megantonikunirira Daniel Ríos, iatake irimaku inetsaakerira Premier Bellido, yogageitanakaro igoshimate yogageigarira aka Megantoniku. Otimakera lanzamiento ashi Bicafé anta irimaku yogari alcalde Megantonikunirira Daniel Ríos, ipakeri Kusma, ontiri inetsaakeri Premier Guido Bellido, irirori aikiro alcalde yogageitakaro igoshimate yogageigarira matsigenkaegi. Aiño koriki 50 millones ashi intsonkaigantaerora ontiri aikiro intsitiigantaero atavagerentsi oka shiriagarini 2021. Municipalidad Megantoni oneakotakempa ompaenkanira tovaini koriki irashikano yoka kashiriku. Irorotari yoka koriki ontsonkatantaenkanirira tavagerentsi onanake 75% ontiri aikiro ontsititanaempara aikiro tavagerentsi. Tsonkataka yovetsikaigantaerora yoga mantenimiento ashi saneamiento básico anta otimaganira Masekaku. Ogari municipalidad Megantoni ogonketakotakaro anexo Masekaku ashi ompimantakerora saneamiento básico ineakoigakaro iniate sankiari tovaini timaigatsirira 25 familias. Anta otimaganira Miariaku ashi irovetsikaigantaenerira avotsi inkenantaigakemparira timaigatsirira Miariaku. Onta 30 kashiriku agostoku ogoitagiterite Miaria oneinkani ogiivatunkanira mapi ashi mantenimiento onegintetanaenkanira avotsi itimantaigarira. Ira kashiriku agostoku otimake campaña ashi ipimantaigantaerora iDNI temaganiro okaraegi 2000 DNIs. Yontavitsanankitsiri kashiri ipimantaigantaero okaravageti 2000 DNI, maika 10 yoka kashiriku ontimae aikiro okyaenkarira campaña ashi intsirinkakoigaempara ontiri impimantaigaerora DNI aka Megantoniku. Miaria ontiri shintorini yogavisaigakero ogoitagiterite oka agostoku. Tsame ampaigakerora niagantsi otimaganira Miariaku yogavisaigakenerora 61 años oshiriagakotanakara omechotantarira aikiro otimaganira asentamiento rural Shintorini. Maika tsonkatana oka nokamantaigakempira niagantsi koneatakogetankitsirira aka Megantoniku. Maika nompaigakeri niagantsi gavisaiganakerorira ogoitagteriegite itimantaigarira kañorira Nuevo Mundoku, Tangoshiariku ontiri Nueva Luzku.